Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 14, a neu 15 pan 24 ciang. Jesu tawh an a nekhawm mi khat in tua thu a zak ciangin Jesu kiangah, Pasian gam sungah pawi an a ne ding peuhmah thupha a ngah ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Mi khat in pawi lianpi khat khamin mi tampi a sam hi. An nek hun a tun ciangin, Hong pai un, tu-in na khempeuh a baihsa-in a om hi, ci-in a khohsate kiangah a gen dingin a nasempa a sawl hi. Ahi hangin a khohsate in a kibangin paulap a nei ciat uh hi. A masapa in, Lo khat a lei khin phet ka hi a, pai-in tua lo ka et kul hi. Nong hehpihna-in hong pengsak in, a ci hi. Khat in, Bawngkam nga a lei khin phet ka hi a, tuate a sin dingin a pai kim lai ka hi hi. Nong hehpihna-in kei hong pengsak in, a ci hi. A dang khat in, Zi nei khin phet ka hi hi. Tua ahih ciangin kong pai thei kei ding hi, a ci hi. Nasempa ciahkik a, tua thu khempeuh a topa a zasak hi. Tua ciangin innteekpa heh a, a nasempa kiangah, Khuapi sung lampi liante le kongzing neute ah pai mengmeng inla, mizawngte, mipoite, mittawte le khebaite hong tumpih in, ci-in a nasempa a sawl hi. A nasempa in, Topa aw, nong sawl bangin ka hih khin zo hi. Ahi hangin mun a awng lai hi, a ci hi. Tua ciangin a topa in a nasempa kiangah, Lamliante le lamneute ah va pai inla, ka inn a dim nadingin amaute pelh loin hong tumsak in. Bang hang hiam cih leh ken kong gen in ah, a kikhosate khat beek in ka anvak a ciamkha kei ding uh hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.